Mathais tshooj 16. Cov neeg siab phem xav pom txuj ci tseem ceeb. Cov Falixais thiab cov Xadukais qee leej tuaj cuag Yexus xav sim nws. Lawv kom nws ua ib yam txuj ci tseem ceeb saum ntuj los rau lawv saib. Tiam sis Yexus teb lawv hais tias, Thaum hnub yuav poob qho, nej pom qab ntug liab liab, nej hais tias, Tag kis yuav tshav ntuj. Thaum kaj ntug, nej pom hauv ntuj liab ploog thiab tsaus nti, nej paub hais tias yuav los nag. Nej saib huab saib cua, nej twb paub hais tias yuav tshav ntuj lossis yuav los nag. Tiam sis tej txuj ci niaj hnub no muaj lawm, nej ho tsis paub. Yexus txawm hais rau lawv hais tias, Cov neeg tiam no ua phem ua qias thiab lawv tsis ntseeg Vajtswv. Nej xav kom kuv ua ib yam txuj ci tseem ceeb rau nej saib, kuv yuav tsis ua, tsuas yog nej yuav pom Yaunas zaj xwb. Ces Yexus txawm tso lawv tseg thiab mus rau lwm qhov lawm. Cov Falixais thiab cov Xadukais cov keeb. Thaum lawv caij nkoj hla hiav txwv mus rau sab ntug tim ub, cov thwj tim tsis nco qab ntim mov mus. Yexus hais rau lawv hais tias, Nej yuav tsum ceev faj cov Falixais thiab cov Xadukais cov keeb. Ces cov thwj tim sib tham hais tias, Ntshe yog peb tsis ntim mov tuaj, nws thiaj hais li ntawd. Yexus twb paub tej uas lawv tham lawm, nws txawm hais tias, Vim li cas nej pheej sib tham txog qhov uas nej tsis ntim mov tuaj? Ua li cas nej kev ntseeg yuav tsawg ua luaj? Nej tseem tsis tau to taub los? Nej tsis nco qab zaum uas kuv muab tsib lub ncuav ntais faib rau 5000 leej noj los? Nej sau tej uas seem tau pes tsawg tawb? Thiab zaum uas kuv muab xya lub ncuav ntais faib rau 4000 leej noj, nej sau tej uas seem tau pes tsawg tawb? Ua li cas nej tsis to taub zaj uas kuv hais rau nej? Kuv twb tsis tau hais txog mov los sav, tiam sis kuv hais kom nej ceev faj cov Falixais thiab cov Xadukais cov keeb. Thaum ntawd cov thwj tim thiaj to taub hais tias Yexus tsis tau hais kom lawv ceev faj tej keeb uas muab xyaw ncuav, tiam sis nws hais kom lawv ceev faj cov Falixais thiab cov Xadukais tej lus qhia. Petus hais tias Yexus yog tus Mexiyas. Yexus mus rau pem cheeb tsam uas nyob ze lub nroog Xixaliyas Filipis. Nws nug nws cov thwj tim hais tias, Sawv daws hais tias Neeg Leej Tub yog leej twg? Lawv teb hais tias, Qee leej hais tias nws yog Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej, qee leej hais tias nws yog Eliyas, qee leej hais tias nws yog Yelamis lossis yog ib tug cev Vajtswv lus. Yexus nug lawv hais tias, Nej ne, nej ho hais tias kuv yog leej twg? Ximoos Petus teb hais tias, Koj yog tus Mexiyas uas yog Vajtswv tus uas muaj sia nyob tus tub. Yexus teb hais tias, Yauhas tus tub Ximoos, koj hmoov zoo kawg. Tej lus no tsis yog neeg qhia rau koj, tiam sis yog kuv Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej qhia rau koj. Kuv hais rau koj tias, koj yog Petus, thiab kuv yuav tsa kuv pawg ntseeg rau saum lub pob zeb no. Txawm yog kev tuag los yuav kov tsis yeej pawg ntseeg ntawd. Kuv yuav muab tus yawm sij uas qhib ntuj ceeb tsheej rau koj. Yam uas koj txwv hauv ntiaj teb no, Vajtswv yuav txwv yam ntawd saum ntuj ceeb tsheej. Yam uas koj tso cai hauv ntiaj teb no, Vajtswv yuav tso cai yam ntawd saum ntuj ceeb tsheej. Yexus txwv cov thwj tim tsis pub lawv qhia rau leej twg paub hais tias nws yog tus Mexiyas. Yexus qhia txog nws kev tuag. Txij thaum ntawd los Yexus txawm pib qhia rau nws cov thwj tim hais tias, Kuv yuav tsum mus nram lub nroog Yeluxalees, cov txwj laug, cov thawj ntawm cov pov thawj thiab cov xwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai yuav tsim txom kuv thiab muab kuv tua, tiam sis peb hnub kuv yuav sawv hauv qhov tuag rov qab los. Petus txawm coj Yexus mus rau ib cag thiab cheem hais tias, Tus Tswv, thov Vajtswv txwv kom tsis txhob muaj li ntawd, koj yeej yuav tsis raug tej no li. Yexus tig hlo los hais rau Petus hais tias, Niag dab ntxwg nyoog, koj cia li khiav ntawm kuv mus, koj tsis txhob tav kuv kev. Tej uas koj xav ko yeej yog neeg li xwb, tsis yog Vajtswv li. Yexus hais rau cov thwj tim hais tias, Yog leej twg xav nrog kuv mus, tus ntawd yuav tsum tswj nws lub siab thiab kwv nws tus ntoo khaub lig nrog kuv mus. Rau qhov tus uas khuv xim nws txoj sia, tus ntawd yuav tsis tau txoj sia. Tiam sis tus uas tsis khuv xim nws txoj sia vim nws ntseeg kuv, tus ntawd yuav tau txoj sia. Yog leej twg tau 100 tsav yam hauv ntiaj teb no los ua nws tug, tiam sis nws txoj sia tu lawm, tej ntawd yuav tsis muaj nqi dab tsi rau nws. Yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas nws yuav coj mus txhiv tau nws txoj sia rov qab los. Thaum Neeg Leej Tub los, nws muaj Leej Txiv lub tshwj chim ci ntsa iab thiab nws cov tim tswv yuav nrog nws los, thiab nws yuav muab nqi zog rau txhua tus raws li tes hauj lwm uas lawv tau ua lawm. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, cov neeg uas nyob ntawm no muaj qee leej yuav tsis tau tuag ua ntej uas lawv pom Neeg Leej Tub los ua vaj ntxwv. Mathais tshooj 17. Yexus lub cev hloov. Tom qab ntawd rau hnub, Yexus coj Petus, Yakanpaus thiab Yakanpaus tus kwv Yauhas nrog Yexus mus rau saum ib lub roob siab, tsis muaj lwm tus nrog lawv mus. Thaum lawv tab tom saib Yexus, Yexus lub cev txawm hloov hlo, nws lub ntsej muag ci ib yam li lub hnub, thiab nws cev ris tsho ci ntsa iab dawb paug. Peb tug thwj tim ntawd pom Mauxes thiab Eliyas nrog Yexus tham. Petus hais rau Yexus hais tias, Tus Tswv, peb tuaj nyob ntawm no zoo kawg li. Yog koj pom zoo, kuv yuav ua peb lub tsev pheeb suab rau ntawm no, ib lub rau koj, ib lub rau Mauxes thiab ib lub rau Eliyas. Thaum Petus tseem tab tom hais li ntawd, txawm muaj ib tauv huab ci dawb paug los roos lawv, thiab muaj ib lub suab hais hauv tauv huab ntawd tuaj hais tias, Tus no yog kuv tus tub uas kuv hlub, kuv txaus siab rau nws, nej cia li mloog nws lus. Thaum cov thwj tim hnov lub suab ntawd, lawv ntshai kawg li, lawv txawm txhos caug ntua nyo hau rau hauv av. Yexus los tuav nkaus lawv thiab hais tias, Nej cia li sawv, tsis txhob ntshai. Lawv tsa qhov muag saib, tsis pom leej twg li, tsuas pom Yexus tib leeg xwb. Thaum lawv nqis pem roob los, Yexus txwv hais tias, Nej tsis txhob qhia zaj uas nej pom ntawd rau leej twg paub, mus txog thaum Neeg Leej Tub sawv hauv qhov tuag rov qab los tso. Cov thwj tim nug Yexus hais tias, Vim li cas cov xwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai hais tias Eliyas yuav xub los? Yexus teb hais tias, Eliyas yeej yuav xub los tiag, thiab nws yuav npaj txhua yam kom tiav log. Kuv qhia rau nej hais tias, Eliyas twb los lawm, tiam sis neeg tsis paub nws, lawv thiaj ua rau nws raws li lawv lub siab nyiam. Lawv yuav tsim txom Neeg Leej Tub ib yam li ntawd thiab. Cov thwj tim to taub hais tias qhov uas Yexus hais rau lawv ntawd yog nws hais txog Yauhas, tus uas muab neeg ua kev cai raus dej. Yexus kho tus tub raug dab. Thaum Yexus thiab nws peb tug thwj tim rov los txog ntawm cov neeg coob coob, txawm muaj ib tug txiv neej tuaj txhos caug ntua ntawm Yexus ko taw thiab thov hais tias, Tus Tswv, thov koj hlub kuv tus tub. Nws qaug dab peg thiab txom nyem kawg li. Nws pheej ntog rau hauv qhov cub thiab rau hauv dej. Kuv coj nws tuaj rau koj cov thwj tim kho tiam sis lawv kho tsis tau. Yexus teb hais tias, Cov neeg tsis ntseeg thiab tsis ncaj, kuv Kuv tseem yuav nrog nej nyob ntev npaum li cas, thiab kuv yuav ua siab ntev rau nej mus txog hnub twg? Cia li coj tus me tub los rau kuv. Yexus ntiab dab, ces dab txawm tawm ntawm tus me tub mus, thiab tam sim ntawd tus me tub txawm zoo lawm. Tom qab ntawd Yexus cov thwj tim los cuag nws twj ywm thiab nug hais tias, Vim li cas peb ntiab tsis tau dab tawm? Yexus teb hais tias, Twb yog vim nej tsis muaj kev ntseeg txaus. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, yog nej muaj kev ntseeg luaj li lub noob zaub, nej hais rau lub roob no hais tias, Cia li txav ntawm no mus rau tod, ces lub roob ntawd yeej yuav txav mus. Nej yuav ua tau txhua yam huv tib si. Tiam sis nej yuav tsum thov Vajtswv thiab yoo mov, nej thiaj ntiab tau yam dab no. Yexus rov hais txog nws kev tuag. Thaum Yexus thiab nws cov thwj tim tuaj ua ke rau hauv lub xeev Kalilais, Yexus hais rau lawv hais tias, Luag yuav ntes Neeg Leej Tub coj mus tsim txom, luag yuav muab nws tua, tiam sis peb hnub nws yuav sawv qhov tuag rov qab los. Cov thwj tim nyuaj siab kawg li, them se rau lub Tuamtsev. Thaum Yexus thiab nws cov thwj tim tuaj txog hauv lub nroog Kepenaus, cov neeg uas sau se rau lub Tuamtsev los cuag Petus thiab nug hais tias, Koj tus xib hwb puas them se rau lub Tuamtsev? Petus teb hais tias, Them hos. Thaum Petus mus rau hauv tsev, Yexus txawm nug hais tias, Ximoos, koj xav li cas? Leej twg yog cov uas them se rau tej vaj ntxwv hauv ntiaj teb no? Lawv cov tub ki lossis lwm tus them? Petus teb hais tias, Lwm tus them xwb. Yexus hais tias, Yog li ntawd tsis tas cov tub ki yuav them li, tiam sis peb tsis txhob ua rau lawv ntsawv siab. Koj cia li mus nuv ntses nram hiav txwv, thawj tug ntses uas koj nuv tau, koj cia li muab lub qhov ncauj rua, koj yuav pom ib lub nyiaj nyob hauv. Koj nqa lub nyiaj ntawd mus them kuv se thiab koj se.